I smile a lot like. Take a lot. What up guys, this is your girl Watermelon McFeast, Tsela tsa Beba, la nkitse. Ngize ngamabomba. Ngoba akaphasi isigele. I-body count yakhe ngathengela la majidi material ehabu liphelele. Hello. Ayazi ne-award uzongitshela ukuthi angiphasi. Yo. Nayazi ukuthi Ubona kanjani niqale emadolweni? Uyazixakisa nemadolweni. Yabona uskipha ibhavu namhlanje yabogeza sisi. Wayevala umlomo. Bese kube uwe futhi. Neshaphaza ezinja futhi. Hayi mfethu. Wena hamba uthatha ama-ear. Ngihamba uthatha ama-apetito maybe i-printing avele. Yo! Ipipi yami idlule kababakho. Wena vele siyazi. Bheka ngathi imfene zemaphirodi. Ngathi uzalala lahle. Nesibune esiqala emgogodlo mfethu. Uyazi. Abogeza. And I'm here, baby. It's your boy Two Score, and I'm back again with another video. And today I got the goats. I am playing with y'all. Yo niggas be sleeping on the nigga. I told you that you gonna wake up when it's too late. Now I'm back. I got the goats. Chophe wenye bafithile umlisini enqonde esilufezela mshini obvious lo mfana. Msangano chophe kwenye ngihambi ngiyi-one futhi ngihamba nenja yami ngayi. What up guys, this is your girl Watermelon McFeast, Tsela tsa Beba, la nkitse. Ngize ngamabomba because maningi ama bheka. Okay, so today we are operating a young smash your pass eshinangamangali guys. Langa liyashisa njengami ngiyadlala. What up YouTube? This is your boy Smiley for the babies. I smile a lot like. Take a lot. Ngiyayazi vele. That's a bar. That's a bar. Khambani fili. Sicala kuphi? Sicala kuphi? Ngakhuluma ama chance. Sicala va. Ayisicale ngapha emajidini yabo. Khambani mnanje yami. Ubani kama? Angimnandi ngukam mfethu. Ukama. Yeah. Fili abacwaya bongwana. Yeah, sobona phambili. Bala. Hey, what up guys? It's your boy Black Stay Young. Stay down, but still can make you come. Sure. Hello. Hi, What's up? Ban kamala. Alish. Okay, pass. Hello. Hi. What's up? Why it's pass? Yeah. Why it's pass? Ngoba akaphasi isigele. Hello. Hi. What's up? Smash. Hello. Sharp. Ubani igama lakho? Manje wempahla ngathi izwe. Phendulele. Siphendulele. Hayi, change. Hello. Pass. Hello. Voice yami incane, ceda lo mntana. Hello. Hello. Sharp. Sharp. Pass. Respectful mood. Hello. Hi. You Sharp. don't like climbing trees. Eh? You don't like climbing trees. Akusisihlahla lesi Apollo. Hello. Sharp. Smash. Bathi singama-Apollo mzala yo. Eish. Mzala, salama. Hayi ngeke. Angeke. Angeke noma ngathi pass. Okay. Hi. Sharp. Ngishapha Sharp. Hi pass. Akayazi ne-award uzongitshela ukuthi angiphasi. Yo. Hi. Grand pass. Hi. Hi. Sure. Sharp. Sure bona. Grand. Pass. Angarizini. Ayikho le. Oyintwana yakho. Hi. Hello. Sharp. Sharp wena. Grand. Pass. Sithe bjang. Hi. Sawubona nawe. Sharp. Sharp wena. Grand. Pass. Yes. Why? Hi. Hello. Sharp. Ke sharp wena. Sharp. Pass. Why? Hi. Awuthandi nama China. Luthola impahla mahala. Hi. Sure. Sharp. Pass. Why? Ubuza yimi why? Khuluma. Hayi. Why? Wayevala umlomo. Ayazibuzela. Singapha, singapha. Say bafethu, this your boy Thabo T, umntana Khabo best, you know I'm the best. Wakhabo Pesta. Thabo Pesta. Hello. Njani? Ngiyaphila. Enjoy ukuba in public. Yeah, enjoy. Ukuba in public. Angazi. Pass. Angisho ngibengishaya ukuba kuwe namhlanje. Ngami. Khawusibheke sisi wami. Usibheke ne. Usibheke. Mina nawe sifane. What? Bro, what are you talking about, man? Hello. Hi. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe smash. Smash. Eish, yazi angazi ukuthi ngithini ngawe mfethu. Ugezile namhlanje? Kusho mina vele, bheka inyawo zinjani. Yabona skip ibhavu namhlanje yabogeza sisi. Njani? Sharp. Hey, Max, smash man, sir. Bese kube uwe futhi. Neshapa zezinja futhi. Hayi mfethu. Wena hamba uthatha ama-ARVs mfethu. Ngcono ama-ARVs, wena hamba uthatha ama-appetito, maybe i-print ingavela. Yo! Ipipi yami idlule kababakho. Iza bheka induna yakhe injani, ngathi ama-tickback asebenzile. Right, as long as relationship. Ah, bekuwomile. Ah, kancane sisi. Hawu. Uzophasa. Ngathi bheka asebenzile. Ngathi ngiyayazi le. Ah, manje ngizobuyela ngale. Okay. Intro nyana. Angina. It's a girl PDD. Camera. Nisho futhi. Yes. It's a girl PDD. Hello. Hello. Unjani? Sharp wena. Yes. Like Respectful. Okay. Hello. Unjani? Sharp wena. Yes. Hello. Sure. Yes. Hello. Fede. Yes. Yo. Why Sawubona nawe. Angiphasa. Ayilesipho. Asitype yami. Nayazi boss. Sibona kanjani kuniqala emadolweni? Uyazicacisa emadolweni. Hello. Sawubona. Sharp wena. Pass. Yes. Why? Respectful. Hello. Hello. Njani? Sharp wena. Yes. Respectful. Yo. Awena vele siyazi. Hello. Sure. Njani? Sure. Why? Ngitheni? Why? Ngitheni? Respectful. Ah, why? Makasikhuluma intwana uyazi. Okay, sharp. Fede. Lona? Lo? Ngathi awukho sure. Sivame. Angitshela. Ubani? What's good, YouTubers? This is your boy Surprise My Press. Yeah. Surprise mapressa, nizwile. Siyanilanda lapho bafethu. Asilweli. Asifosti bafethu. Sintshelile ukuthi siyafika, siyanipressa manje bafethu. Yeah, sinifikile, sinifikelile bafethu, sisentangeni zenyu. Niyangithola musi. Nango mapressa. See. Hello. Hi. Okay. Sure. Ah, yes, respectful. Hello. Hi. Okay. Yeah. Yes. Hello. Hello. Sharp. Ubuya phi? Ngenyawo so. Emo, bese seyitya. Amtshele la. Abasilethele into ezingayi. Bheka ngathi imfene semaphirodini. Yo, ungathi bheka inyawo zakho, ubheke zami, ucompare inyawo zakho nezami. Maphaqa ayenze i-Adidas, ungacompare into yakho ne-Adidas. Yo! Hayi, ungazami, nesigqoko siyakuphaphisa. Hayi. Ah, vela thami. Yes. Hello. Hello. Okay. Sharp. Ah, smash. Hello. Hello. Sharp. Emo, what's up? Hello moya mthanda ke. Kile kamba. Uthi. Sharp. Bani kama? Thando. Mara ubuke igama lakho kuthando. Hey banna. Why? Kumele ngibuye kanjani so? Eish like ngathi ufana nenjanyana so. Kanti Ngiyakina ngisho. Ekhaya kuna nje ufana nawe. Ah, peace, respectful. Ah, Chomi. Chin. Again. Hi guys, it's your girl Mini Zulu. Bengena mina kuthiwa bayethe. Hello, Hello. njani? Sharp wena. Pass. Hello. Hello. Njani? Sharp. Ngathi uzala malahle. Pass. Ngeke udlule umngane kanje. Nesibune siqala emgogodlo mfethu. Uyazi. Abogeza. Hello. Ngathi ibhampara. Njani? Sharp wena. Smash. Hello. Bere. Njani? Sharp wena. Ngiyaphila. Smash. Hello. Sawubona. Njani? Sharp wena. Nami ngiyaphila. Smash. Smash. Hello. Hello. Njani? Sharp wena. Ngiyaphila. Smash. Hello. Sharp. Njani? Smash. Hakunyana ke. Sla. Sikuphi? Ah, feel. Bafethu nothing much. Ngangibiza ngobo. Mike, nothing much. Nothing much. Ngangibiza ngomoya. Ikhepha vele yabo. Hello. Sharp. Ah, smash. Yeah? Smash. Bekungahlebeli Mike. Ah. Real deal. Ah, smash. Ayo le nyawo zakho zangixaka wena. Hayi. Gezi sinekuchama uzwakala yini? Dlale ngamanzi. Yes. Smash. Angeke ngikubhayi. Makambona bele isamile ntsi. Hayi bela lisho next selikayi lona. As long nginikeza kaya. Ah, barafiri. Ah, ngismash ndeka yo ah yo. Okay. Amaraphasa. Akalazi bele limiyeke. Shubi. Sekunjalo. Okay, right. It's your boy G16. We do this again. We're killing the game for the rest of the players. That's my season. Njengebhola. Sawubona. Right. Sharp sana. Smash yes. Hlala ugqoke kahle kanjalo. Hello. La mina bengijahile yabo. Alright. Hayi umuhle sana. La namhlanje ngiyakubona uyaphila, umuntu ophila. Hello. Hello. Ubani igama lakho? Mina Awena umncane sana yazi neshwapha ngathi indlu vejiki ikhona. Esayidini. Hello sir. Alright. Sharp sana umuhle nama Nike yazo. Shita. Smash all the time. Fast and Furious. Ari shit tweka ka time kana. Bani gama lakho? Inami. Hello. Hello. Njani? Sharp. Ubonakala ngathi awukho sharp ngathi unabantu bathengisa amatayera laphaya. Respect. Smash. Smash. Fast and Furious. Smash. Smash intwana. Smash. Camera ekada. Pass. Respectfully. Awutanaka. Sure. Mama smash abafana bangaka. Sifuna sonke. Cala kuphi? Ayiko, Seba fethu it's your boy China Chinghong. Yeah. Hello. Sharp. Ke mang lebitso la ausi? Smash. Hello. Hi. Sharp. Yeah, sharp. Chapele 10 around. 360. Shwi ha hi wa. Indunu yakhe ngathi indunu yabantu. Ufuna ukukhuluma? I-body count yakhe ngathengela lamajidi imetere lihabu liphelele. Hello. Sharp. Ke sharp. Ke mang o se ka lebitso? Ke ma? Minentle. Smash. O nyaka ke boye? Oh, hello. Eish. Ke a mo tshwarela. Hello. Bishop. Ke mang o se ka lebitso? Smash. Hello. Bishop. Khambeni wayipinyanye roko ufuna khona ukukhipha le body enyekho. Angisipinyanga Oh, nje. khulu. Awuzipinyanga. Shaya 360 la. Usaba ukuthi ngizonyathela njengala. Pass. Ngismashe nge-view once, yes sis. Sila, pass. Yimi vele. Bazozipinye ngeroko mina bengingivumi. What's up, it's okay, mero turutsetsa mlankiti solobo sayenza lento ra ichuna ka time ka nako shita. Ye, usikhuluma iyazwakala. Ye. Ye. Hello, right? Sharp, ne? Sharp. Smash. Hayi wena, hey, yazini. Eish, umhlanzi mangibona wena ukuthi ngitshokoze. Yes. Yabona ibody count yakho idlulana leyabazali bakho. Ingcono wena uzoba ithakajeke papa ne. Uhambe uye ekliniki bawo. Bathamba ukhathisa ngayisana. Hello, right? Smash. And amaxhosa athini? Konje utheni? Into eshoyo. Mike nesizwakala. Konje utheni? Into eshoyo idlu. Uyangiphaphela lapho ngapha inyawo zakho ngathi inyawo zimpuka ngi-understand. Ngicela ukutshela isiphoko sakho sazi advertise la kimi. Ngoba si right phela. Yeah, isiphoko bakuphile. Esami phela vele ngiphiwe. Hawu and ngijabulile futhi ngihappy. Bathi usiphinde ngamarongo namakhemba ngayini. Hayi wena ngiyakusaba yo smash. Smash. Anganivalele. Lilo lang. Sifela ukuthi nephonga amabhalkhoni. Uyama ngishiswa ilanga. Yeah. Okay. Yeah, bafethu, lo sikomi. Yeah, sikomi shita. Ka time. Hello. Right. Sure. Awusho nga next. Awuthuyile smash. Hello. Amara bafethu December izele ngeyitori tsho. Cha mfana lekhala mfana. And lelanga liyashisa mfana. Zuza isiphongo ngapha. Cosha is360. Cosha i360. Cosha i360. Cosha i360. Cosha i360. Ngicela i360 tu. Phela i-360 ayilisa ngamuntu. Smile. Phela. Smile. Ah, vala le train yakho yanuka. So, hello. Kanti eCambridge kukude kanti? Yeah. Noma bodla noma pakisha ditini. Yeah. Yeah. Uzulengwana ayi tight. Yo. Shame. Sorry ne. Ukhula isicongo ukubona. Yo shame. A surprise. Akunakhethi la kini umgageza. Emotional damage. Mina nginensipho nani ntwana? Fast lap. Yo slet. Pass. I pass. Ya stop iskoropo esivithikile. Ngathi umzimba wakho. I'm a smash. Oh, smash. So ngifuna ukutshela ukuthi eyenu iphelile kanjalo vele. Eyenu iphelile kanjalo vele. Izwa lalela. Bathi ngikubuyele. Izo zo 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 zo. Oza. Surprise mfana ngizwe bathi kuneyidina la umtobheli uzothathwa umoya ngoba la akekho umuntu ozombamba. Sondela. Ngicela 360. Yaliqava igodo melimile. Yazi kubuhlungu kanjani ukuba neshop esiqeda amaphenti. Mara. So Asivale, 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 asi. Ah, uqedile, ah, uqedile, uqedile, uqedile. Uqedile. Ekse. Ekse. Eskom. Siyayivala bafethu. Siyayivala bafethu. Siyayivala bafethu. Siyayivala yo eh. Siyayivala. Ekse sithi siyayivala. Siyayivala. Vusa lo mkhukhu. Mina ngithanda uSpiderman. Uthanda yini? Spiderman. Eh uthini maye wena? Hayibo. Uva uva water. Zwakala. Ukhona. Hayi, water mfethu akhulume. Akhulume kuqala. Ngithini? Okay guys, don't forget don't forget to comment, like, subscribe and share. Can I get it? Danko. Athi sho phezu kwenye bafethi lo mlisweni ingqondo esilufezela mshini obvious lo mfana. Iyo le izophinda ibonane ngelinye ilanga ke next time ngiyadlala angeke ngidlale nabo. Yeah. Danko. Kuzonyiwa. Bafethu, it's a boy Sifiso Sifazo sizoyithuna lento. Maye bafethu shaya ama after party sifuna ukubingelela labantu ngoba kunabanye bathi abagezanga. So sifuna ukubona bona laba abangagezanga. Cela ungilandele sibalanda nga 11. Siyakokota. Yeah. Chisbo stop abantu kuqala, stop abantu kuqala. Oh, ngapha ama Grootman. Lande namakoti ne. Sibalande. Asibalande. Hello Melo sharp. Ngicela ungijoin. Slender sami. Makepula. Shwaphe esiqeda amaphenti esikufanga. Ngathi vafulanka. Okay sharp so ayeka ukuhlupha ama-guest wethu ne. Like guys besizonivalelisa siyabonga for ukusinceda. Thank you for watching. Keep watching them and us. Ngithanda lesilungu sakhe. And thank you cameraman. Angazi if nizombona or angeke nimbone. And I would like to thank my fan. Hey, my friend, how was your day? It's good, it's good. Me as shoot people. Hey, nice. Hey. People go to Mshini. Yeah, me. Want it too much. My the people are like taking pictures too much. I'm telling you. You shouldn't take pictures too much, man. If you're ugly, you shouldn't take pictures. Don't. I wena. They said if you are ugly, you shouldn't take pictures. Siyabonga ne smiley. Thank you. Sharp. Smile a lot like a take a lot. Like a take a lot. I like a take a lot. I like a. Like oh, take. Like take a lot. Oh, like ubathatha babaningi. I'm a subscriber. Namahashi. Ismail, road to 50 to 10K la. Yeah. But road to 10K. Road to 50K ngenkani before January nyana. Yo. Yeah, still 50K before le video iphuma. Azokhipha ivideo mahala. Eh baqedile laba bambashile singena muphi oqala. Ngibona lo. Sharp chop. Yeah, when camera. Ngiyayibona. Ubani igama lakho? Ubanele. Ubanele. Unangaki? Eh uzala. Mara banele ngeke ungibhayizise wabona icamera sesicalile cabanga kwamele ngiyokhatha ivideo phansi. Okay sharp ngiyakubona. Banele. Banele. Yabona lento ohlangana nabogogo wethu bese bayasichomela. Bayasichomela ngapha abafuna ukuzenza abogogo wethu. Marafiki. Ngoba sebasichomelile siyandlula sofuna abanye phambili. Hayi ngapha abangcole too much kunamadoda. Athi ngifuna ukutshela no water. Uwater uyankolota. Ekse uwater unkolota ukuthi ngimuphe imali ku TikTok bafethu. Kudala ngimtshela uwater ukuthi ngifuna ukulokhunja. Eh water uyankolota wena. Ekse nangu ebafethu nangu uyankolota. Ngicela ukuthi ngitshele ukuthi why wena ngithi go online, go live like ku TikTok. I want to give you a gift but you don't go. No, like guys, I'm so busy. I can't be live every day. I mean, being live requires a lot. So ngifuna ubatshele, ngicela ubatshele ukuthi uzoba live nini then mina I will give you. Eish. Okay, I'll be live today, guys. I'm unboxing something, so I'll be live maybe for an hour. Nyana. Just to bhayizisa nyana. Kinginetwork yami ngiconnect Wi-Fi yasemakhelwane. Connect, uconnecta nge-Wi-Fi yamakhelwane bafethu, so ngicela ukuthi nimgayeni ama-gift ku-TikTok so azosithengela Please subscribe. i-Wi-Fi. Please subscribe to my channel. Yeah, subscribe bani lapho ku-water, nizoyibona nayi la, nayi la, subscribe bani lapho. Ne-YouTube channel. Ne go to this is my go to bafethu. Nginitshelile ngathi asilweli. Ningani nina bafethu, nihambe kumele nithenge insipho bese nibuye nizosichomela nini sincenga bafethu, nisivalela iminyango. Maye siyaphuma ngenkani, ayikho into ezoyenza bafethu, zwakalani la. Thola ngemeso. Yeah, sinifuna nonke niphelele bafethu, and mina bafethu angeke ngijike ngithi ngifuna ukuba impintshi zenu. Yeah, mina ngigcwale ngani bafethu, ngigcwele ngani ngalesi sikhathi sakudala ngisanincenga, manje ngisanincengi, angisagcwali ngani, ningani, sengikhona, sengifikile manje. Le nto le bengincengela yona manje ngiyayenza ningekho nina. Yeah, ningekho nina, I'm doing it. Niyafana. Pussy, y'all niggas are pussies. You want me to beg you like I'm begging a chick? You ain't chicks, you bitches. Niggas are bitches. Yeah, angigcwali ngani bafethu, ngitshela live. Yeah, and ngine question for uFezela. Sure. And le question i-personal. Ngangithola. Brian, labantu basaba ukudlala nawe vaya. Wena ungadlala nami? Mina ngiso, wena uso, ngathi singadlala soyi-two. Ngumjidi, singadlala. Yeah. Singadlala. Mara uyighost njengoba bashilo. Ah, mina I-boss. ama-chance yoyo isazotholana kahle, ngiyabuya. Hayi, angikakafi, ngisekhona. February siyabuya bafethu. Surprise enkulu lebuyayo. Eh, goat, awubatshele ukuthi basubscribe ku-Surprise Mapressa, ntwana yami Mapressa. le. Yeah. Kusubscribe lapho kwintwana yami lapho, Surprise Mapressa, thinta yonke lento underscore. Leyo. Yeah, le ntwana le. Fake naleyo ngoma le tobetsa le, yabona le tsuruntsuru yona leya, bathi Mapressa, Mapressa fidiri.